Ыам ыйыгар сир-дойду тыллан көҕөрөн, дьон-сэргэ аны кыһыҥҥы хаһаастарга бэлэмнэнэн үүнээйи үүннэриитин саҕалыыллар. Ол эрэн сорох дьон быыс-арыт булбакка сорох сатаабатыттан даҕаны рассаадата суох хаалара эмиэ баар буолар. Маныаха Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека тэлгэһэтигэр Бүлүүттэн тиийэ кэлэн сатабыллаах оҕуруотчуттар рассада атыытын тэрийдилэр. Олохтоохтор ордук оҕурсуу рассадатыгар наадыйаллара көһүннэ. Маны сэргэ тэлгэһэни кэрэтик киэргэтэргэ араас дьэрэкээн сибэкки, Дьэдьэн, кукуруза курдук соҕурууттан тардыылаах ураты умнастары хамаҕатык ыллылар. Рассаданы анаан-минээн эрдэттэн тэринэн атыыга диэн үүннэрэр дьон баар. Онон атыы-эргиэн, атастаһыы даҕаны бэрт сэргэхтик барда. Тым быйыл сонун диэн бу туох баар? Акация, талах. Олох сиэмэтиттэн үүннэрэммит бу маннык рассадалаатыбыт. Уонна бу чиэрбэ оҥорбут буора биокумус дэнэр. Бу кини Арсаадаҕа да тибии кутуохха, дьиэ да сибэккитигэр эбии кутуохха сөп. Манна киһи уопут атастаһар, сэргэхсийэр, иккис курдук онон үчүгэй баатыга сонун үүнээйилэрин көрөҕүн, онон библиотекаларга махтанабыт.